Kedamtang 1835 aningkan pen kedo Bithur Kalioni Siam arong arat nangkethip pen kethirthip akejok longlelang. Kaziranga along lang kanglum ajok Marat api atum Karbi Anglong ahavar kachepachok. Haflong rongsopi Dima Hasao along ta Somindar armu arani talondun. Kardom, neli Karbi Abirta thanmang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Lahenlo Bithur Kalioni Siam arong Buddhist Temple, labangso Buddhist Temple lake nihang nirep ahavar pen kelang menei lapen anong kachethangnei a Buddhist Temple lo. Labangso Somindar adangpi along pen kachethangnei a Buddhist Temple lo. Bangso Buddhist Temple along There lapen Jangmi achiklo Phaguni Mela amei padoponver. Labangso amei ahut Bharat adangpi lapuchot kali, Somindar adang pen sitame mei nangkelangdun aphan nangkahumridun atum do-o. Bonta ningduk alam abangke don thomkep Bithur Kalioni Siam arong arat atum labangso adim along ningkan 150 sose rong kepathir arta plengdet aphi setame kedam kevang tovar kethirthip avelang. Kacheleng atovar along akrong tin ta Kalioni aroi kedokok ajok langroi hatputsi damnang bomlang. Jasemet pen barla apor ahut pulote Kalioni aroi lang kethe kehat un-e pen bang ahem alongsi ajo pangthang nangkok lapusonsi ke-ong. সেইটোৱে, আমি ভাৰতৰ স্বাধীনতাৰ পিছৰ পৰা আমি এইখন গাঁও বাস কৰি আছিলোঁ। গতিকে আমি যিটো ইয়াত দুখ ভুগি আছোঁ, এতিয়ালৈকে চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা আমি একো সা সুবিধা পোৱা নাই। বছৰ বছৰ প্ৰতি বাৰিষা হ'লে আমি এনেকা থাকিব লগা হৈ পৰি যায়। যদি বেমাৰ আজাৰ হ'লেও এই বাৰিষাতে 108 নাহে, ডক্টৰ নাহে, এনেকাতে আমি মৃত্যুবৰণ কৰিব লগাও এনেকা হৈ গৈছে। গতিকে যিটো আমি অসুবিধা ভুগিছোঁ, সেইকাৰণে আমি অট'নমাছ কাউন্সিল যিটো শাসন কিবা বহিব, গতিকে তেখেতক লৈ মই বিনম্ৰভাৱে অনুৰোধ, যিটো আমাৰ নিচেই ওচৰতে আমাৰ পবিত্ৰ ৰংপি ছাৰলৈ মোৰ বিনম্ৰভাৱে অনুৰোধ যে এই আমাৰ যিটো অসুবিধা, যিটো বাৰিষা অসুবিধাটো যাতে আমাৰ এই সুবিধাখিনি যদি চাই দিয়ে, বহুত ভাল পাম ভাবিছোঁ। আপোনাৰ প্ৰত্যেক বছৰে ইয়াত হেৰি উৎসৱটো থাকে। হয়। এইটো কেতিয়া হয়? এইটো মাৰ্চ আৰু এপ্ৰিল মাহতে, মাৰ্চ মাহতে আমি ফাগুনী মেলা বুলি কয়, আৰু যিটো এপ্ৰিল সময়ত আমি পয়চাংকেন বুলি কওঁ। সেই সময়তে আমাৰ উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চল, গোটেই আমাৰ উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চল ইয়াতে আহে আৰু ইয়াতে প্ৰাৰ্থনা কৰি যায়। আৰু যিসকলে আহি আমাৰ এইটো মন্দিৰত যিটো আশা কৰি আহে, তেওঁলোকে আশা পূৰণ হয় বুলি প্ৰত্যেক বছৰে ইয়াতে সমাগম হয়। গতিকে আপোনালোকে আপোনাৰ ফালৰ পৰা, যিটো আপোনাৰ ফালৰ মানে আপোনাৰ গাঁৱৰ ফালৰ পৰা, হয়, যিটো এতিয়া অনাগত, এতিয়া অহা যিটো চৰকাৰ বহিব, হয়, এতিয়া চৰকাৰৰ কাৰণে কি কি খুজিব আছে? সেইটোৱে আমি এতিয়া অট'নমাছ কাউন্সিল যিটো CEM আৰু আমাৰ MAC, যিটো বৰ্তমান MAC হৈছে, তেখেতলৈ মই বিনম্ৰভাৱে অনুৰোধ, যিটো আমাৰ এই ভিতৰকানি শ্যাম গাঁও অসুবিধাখিনি, যিটো আমাৰ শ্যাম গাঁও যিটো কষ্টখিনি এই বাৰিষা দিনত যিটো আমি দুখ কষ্ট ভুগি আছোঁ, এই 30টা পৰিয়ালে যিটো আমাক যাতে আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিল যিকেইটা ডাঙৰীয়াসকলে যাতে উদ্ধাৰ কৰে যেন বিনম্ৰভাৱে অনুৰোধ। আপোনাৰ গাঁৱতো কোনোবা অসুবিধা, অসুখ হয়, এমাৰ্জেঞ্চি হ'লে আপোনাৰ এই নিচিনা বানপানীতো আপোনাৰ গাঁৱত গাড়ী যাব নোৱাৰে। কেনেকা আপোনালোকে লৈ যায় হস্পিটেললৈ? যদিহে পানীটো বেছি হৈ যায়, আমি একো সুবিধা কৰিব নোৱাৰে। যেতিয়া পানী শুকাব, তেতিয়াহে আমি বাঁহৰ মেলেং বান্ধি সেই বেমাৰীটো আমি হস্পিটেললৈ নিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰা হয়। Lasi non kecharibom asorkar jongsi dangphli dangkep amotor kacheleng aphan le pupe setame dangni mate bike cycle dam un chit an adolong sitame pi asonte ning ingsamji pusi rat atum pen choningri pon. Pherangke Ratis Rongphar lapen Mohor Nepbang, Stephen Teron, KAT News Channel, Diphu. Brahmaputra alangroi lapen ongdung aroi lang kethe pen kedamtang penang an arni pen Assam adangpi ongdung ahavar along lang kanglum. Lasonsi Kaziranga Wildlife Sanctuary along ta lang kethe pen lang kanglum ajok Marat Mareng api atum anta lang kethe pen kachepajokji aphan Karbi Anglong ahavar alongsi nangchepachong rintilo. Tangte, non lapuson apor ahut marat mareng api atum aphan okhong arideng pen keraikomji aphan Nagaon District ingnam raikom asaikam ahin pen kopisi keklemdunlo. Assam Forest Minister Pramila Rani Barma ahin pen non lapuson apor ahut birta che-endunlo ma. Nagaon West, Karbi Anglong adui ahoi Baithalangso Kamrup along forest asai hem do. Voiphit setame inutnat achokamar ta ave. Kedamtang aningkan kethom an labangso asai hem along chokamar atum kedode ajok kenangsot asai hem along ahormu anta inghupon laplo. Tangte non ason apor ahut Kaziranga along lang kethepik ajok marat mareng api anta kedo adim lapen kachopan athai aphan Karbi Anglong ahavarsi nangchepachong rintilo. Forest saikam atum amethang asai hem along kachedode ajok kanghu kanghi atum ahormu hortar heihui kanghupon avarsai longset ke non ason lang kethe pen marat mareng api atum chopan choju athai lapen kedo kethak athai aphan Karbi Anglong bithe nangchepachong ahut ason setame okhong atum arideng pen keraikom kepidunji aphan ingnam raikom achokamar atum thangnat ta saideng pon thekthelo pusi ongdung arat atum ningje rinti. Sumindar adang along World Population Day katalon along pachetondunsi Cultural Institute Hall, Haflong, Dima Hasao along ta Jakhong niphai 11 arni pen niphai 24 arni an katalon ponji aphan pangcheng pon tanglo pusi Haflong apherangke pen birta nangpale. Labangso Sumindar Arani katalon pon amei along Doctor Barman pensi kachetong aluhi atum aphan kangthum karne asai pado ponlo. Lapen Doctor Titi Hakmaosa pen hemtun kabocha aputhak angton alam than pajirmi pon. India is in Asia. India contributes, and it is not far that India is going to cross in terms of population, China. India is going to cross the population of China by 2025 to 30. So we will be the first largest populated country in the whole world. Aluhi sarpo aman pen Secretary of Health NCHAC Titi Dolagofu manpeng aluhi aman pen Deputy Director of Social Welfare Haflong P Swarlita lapen Joint Director of Medical Dima Hasao Doctor Dipali Barman pen chenglok District Health Society Nurse, ASHA workers lapen ongdung rat atum chetongdun. Non malomso apor aphan dihen apharman birta mo ingtonpon ik sene. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ। আৰু সোৱাদযুক্ত। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District, Karbi Anglong, Assam. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Eastern Forest Range Bokajan Division angkang Sukhajan Ward nong 7 Rinti The arong along ingnam ingnar keto damphak ajok ahoi arpong phangno pithailo pusi birta KAT News Channel along Bokajan pen birta nangpale. Jakong niphai 10 ajo porphai 9 apor malom Rinti The arong along jon phli ingnam a-ingnar keto dam pen ajok Soto Ingti lapen Biren Kro ahem ahoi arpong mate wall phalangno thailo. Kephalangno pon ahut arki karjudun longlok ajok rong isi thurdunsi kiplungji aphan bor-ilo. Sita ingnar amokha biri arlo kejut pen ajok kiplung aphan sungkrunglo. Dak Sukhanjan Ward nong 7, Rinti The Rongmarjong arong along. Tui 9 baji apor ingnam ingnar vang amat, kene, Doni ahem wall tong tikang rairai det. Lasi so tong rairai det pen aphi nelitum rong asor pen kene forest department aphanta khobor kurilo. Aphi Bokajan ingnam raikom atum aphan hangsi laso ingnar aphan kiplung bor-ilo. Kopai keme ajok monit atum ke thangthelang sita ahoi arpong abang phalangnolo. Non alanglitum pen kachiningri alam abang ke arpong kephalangno aputhak government pen akerap pajir nangji pusi ningje. Lason ahavar kai amata ingnam ingnar damver. Lasi laso penta kejokji aphan kopine eson bak abidi kedengponji alam ta than. East West Karbi Anglong BJP pen Jakong niphai 11 arni Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along akimi MAC adilong atum aphan karcho along kurvangthu ta pajirpon. Non hejong Karbi Anglong Autonomous Council kilik along kehaidun MAC adilong aphan BJP pen archopon. Akimi Chairman Horen Sing Bey, CEM Tuliram Ronghang pen chenglok bang 22 MAC atum aphan aman kedo Karbi apoho pen archosi kurvangthu pajirpon. আমি কাৰ্বি আংলং ৰাইজক আশীৰ্বাদ দিব লাগিব যে এটা পৰিৱৰ্তনৰ স্বাৰ্থত কাৰ্বি আংলং ৰাইজে এটা সিদ্ধান্ত লৈছে। অবৈধ স্থানৰ সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত, MoS, MoU সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত আজি কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সিদ্ধান্ত লৈছে যে বিপুল ভোটত বিজেপি প্ৰাৰ্থীক জয়যুক্ত কৰা। Ladak alam ruithume Karbi Anglong Autonomous Council kadokave 26 anghoi pen BJP atum long 24 MAC anghoi longpon. Birta abang ke lapu-an si kangtonpon-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.